vediamo andiamo allora peppe allora peppe vediamo 125 vediamo che esce non sono una merda peppe sicuro perché con la sfiga che abbiamo ora peppe non stavo neanche guardando mamma mia peppe andiamo raga vai andiamo ragazzi dovete portare fortuna però non potete stare così ma che no una fanga peppe correggiti bene è una fangetta dici perché dici o se la sente peppino e se la senta che la sente peppino porco dio c'è la sente peppino porco dì la gente devono un cap a link è un cazzo non age a peppino è che si è spaccata tanto peppe lo sai ti guardate se ce li dà noi minchia raga barcellona in chi ha peppe o a peppe il pacchetto da insomma sei già peppe e la peppe tu già mentre contabio le stavo facendo ma c'è un coglione non vado a sfarcare mani peppe apri e chiudi gli occhi aspetta zitto peppe ti muto dai dai cadazzero affanculo va buoni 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 signori signori e l'ora e l'ora e l'ora buoni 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 allora raga 400 direi che qua casca l'asino cascavara qua casca l'asino signori signori è tanto buoni va bene va bene dai un trecentino peppe dici andiamo che con il che con il portavolto approfondri Hehko dai vai con Dio senza pensarci che è come vuole o la vola spacca che ecco o la vola spacca che ecco o la vola spacca perchè sono così raga bello sto pacchetto dai andiamo andiamo si si va ma vaffanculo raga un minuto signori e signori eh un minuto 5 4 3 2 1 e pigliala un culo in elaborazione qual è il mio questo è il mio no raga no raga gli scopo la madre te lo giuro gli scopo la madre a questo qua fra veramente raga gli devo chiamare la madre in bocca frate gli devo chiamare la madre in bocca a questo qua fra e dai ti scopasse da madre fra quella e fra quella la grande la grande la grande no raga c'è che mi avete fatto inclinare già dai porco dio no perché io la dai così porco dio raga questo gioco è proprio noi guarda poi arriva me ne mette due così sto figlio di tre mamma mia cosa t'ho messo ti spero come una un micchio oh mbappé dai mbappé dai porco dio raffanculo vai vai adesso come te lo metto zitto zitto guarda ora come la sei figlio di una mamma mia veramente fra spacco le cuffie spacco le cuffie spacco le cuffie guarda va vai mbappé vai sessanta secondi da recuperare ronardo guardate che io ti ho detto che io la vado a fare è una raffanculo me ne ha fatto è una raffanculo